Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·salni skanggipa koborrangona rimchaksoa. Pringni bakoba an·ching adita koborrangko kan·dik kan·dike knaarangtaina. Amazon chibima da·o pangna bilsirangna aro pangna jolna tipana bate ia bilsini gisepon chi tipani namen tang·onbataha inenba koborna parakataha. Ia Amazon chibimani tipani a·sel bang·a manderangan jagokpilenga aro aiao inmanpilgipa bebe ra·na ampilgijani ong·enga inenba talatanikoba nikna gita man·enga. Ia Amazon chibimara buring bolgrimari dakgipako jokgipa chibimasa ong·achim. Indiba ia bilsini gisepode ia chibimara pangna bilsirango tipana baten ia bilsio chini tipanira namen tang·onbataha ine parakataha. Jeni a·selan bang·a chibimarango chogipa ringrang aro uandake jahasrang an·chengrango jachange dongna gita nangenga. Ian agreba bang·a manderangan ia chi tipani a·sel bang·en neng·nikanirangko chagrongtokengaha inenba parakataha. Russia aro Ukraine dakgrikaniko niatgenchim ong·ode da·al sal baksa sal 603 ba 4-gipa sal ong·angengaha inenba an·ching nikna gita man·soenga. Andake ong·aion Russia-rang batanggipa salni bako Zaporizhzhia-ona missile-rangko goatenba sakbonga civilian manderangko so·otataha. Aro minggipino Dnipropetrovsk aro indake Kherson, Mykolaiv ia biaprangonaba goatenba sakgipin sakbonga manderangko so·otataha ine parakataha. Zaporizhzhia-o sakbonga manderangko so·otan baksanaba ia Russia-rangni missile Holy Intercession Cathedral-koba nangeanichi aditan noksan ong·ataniko man·aha inenba koborna parakataha. Moscow, Russia aro Ukraine dakgrikengon Russia-na support ka·engani gimin North Korea-ko mittelpilanirangko dakanga inenba parakataha. Jeon North Korea, Russia baksa nangrimenba Ukraine-ko dakgrikanio Russia-na dingtang dingtang dakgrikani silchitirirangko batanggipa salrangonin supply ka·enga inenba an·ching nikna gita man·soenga. Sakgni me·chik dol baksa sakbri drugs padingsukgipa manderangko Assam a·dokni Guwahati songjinmani Khanapara area-o Special Task Force, STF dolrang rim·na gita man·angaha inenba parakataha. Ia manderangko koborrangko man·enba am·sandiatanirangko dakatengan uamangniko adita pekatgipa bosturangko man·aha aro unbaksanaba uamangniko 1100 cash tangkarangkoba man·aha, bolgittam mobile phone-rangko man·enba rim·aha inenba parakataha. Rim·ako man·gipa manderangni bimingkon Don Rabha, Anul Saik, Katep Bora aro uandake sakgipinara Sura Banu Begum minggipa manderang ong·a inenba koborna parakataha. Israel aro uandake Hamas bobil dolrangni dakgrikani da·a sal baksa sal 14 ga·dapengon Gaza songjinmani ning·o donggipa Deir al-Balah minggipa biapo bang·a civilian manderang gas station-o chong·motan torang dongjani a·sel riting dakenba torangko ra·na gita line ka·e senge donganirangko an·ching photo-rango nikna gita man·soenga. Israel aro uandake Hamas bobil dolrangni da·o dakgrikanirangko nikna gita man·engon Lebanon-ni Saudi manderangna tension ong·engani gimin Saudi embassy-ara Lebanon-oni Saudi manderangko Lebanon-ko wate re·angchina gita didiatanirangko dakataha ine parakataha. Minggipin update-ara Israel North Gaza-ko gital dake air strike ka·anio Hamas-ni head saksa jean Hamas bobil dolko re·dilengachim aro dilengachim jekon Jihad Muhsin ine mingachim uko batanggipa salni bako Israel-ni North Gaza-ko air strike ka·anio so·otchapaniko man·angaha inenba koborna segrataha. Uandake video-ko tariamiting somoide Gaza songjinmao sak 3478 manderang so·otaniko man·angaha. 12065 manderang saknatbeanirangko man·angaha ine parakataha. Apsan daken Hamas bobil dolrangni Israel-ko cha·drapchenga one Israel-oba sak 1400 manderang so·otaniko man·aha. 3802 gita civilian manderang saknatbeanirangko man·angaha inenba koborna parakataha. Ia pringni kan·dikgipa koborrangde inon matchotaha ripengrang, nisoani knasoani sakantikon mitela. Attamni bako an·ching ma·manti koborrangko ia channel-o kan·dik kan·dike knaarangtaina.